pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastol at ing kapasalamatan da ring Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Ministry of Lectors and Commentators, Catholic Women's League, EMDC, Catechist, Soldiers of Christ, El Shaddai, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mamerto Encinia Dizon, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, at Maria Manalo, kambe ra reng karelang pamilya. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Marcela Macabali at Raymond Fontanilla king kayang first year death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Josefino, Angelina, Roy, Salvador, Juanita, Segundina at Javier. Ning sala. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ampon kapayapan ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginu tamung Jesucristo, manatili ya kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo, sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ya ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni, parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal nang misteryo. Itamu, uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na, babo ning kamatayan, at ing bie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Pakamalan kung kapatad, paratangan taya. Ing api. Kapatawaran kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu sana iting bayung api, palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo napun ampon king kasalukuyan. Ing kamumunan ampon kawakasan. I Kristo napun ampon king kasalukuyan. Ing Alpha. Ing Omega. Kayangan ning sablang panaun, ing Omega. At ing alang angga. Kayangan ning sablang panaun. Kaya miyabie ing ligaya ampon upaya. King balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. Kaya miyabie ing ligaya ampon upaya. King kapamilatan da ring banal. King balang panaun ampon manggaman king alang angga. Ampon maligaya nang sugat. King kapamilatan da ring banal. Ing Ginu tamung Jesucristo, ampon maligaya nang sugat. Ipanlualu na katamu. Ing Ginu tamung Jesucristo. Ampon ingatan. Amen. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atsupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing fiesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo a tune Kordero petere, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangayalipan. Tinaid at delakit ne king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan leligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengyan, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulit kekami king metung a talapan at bus a sakdal degulan. Ing upaya na niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan. Alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagung ne ning banua ing yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang iglesia, tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sang itabi ing dalumdum na niting kabengyan. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan ing aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Kaduang dake, ing liturhiya ning amanu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame, makiramdam tamu kambe ning tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing keyang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing keyang sariling Anak ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulanan na kekatamu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king Bihilya ning Paskua ning pangasubling mebie, paganakan na kekatamu ing mangabus ampong matagumpe nang dapat ning Dios. Lukluk tamu pu ngeni at makiramdam karing amanu ning Ginu. Malyari no pung patdan ding kandila. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan lelangan na ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman ating karalumduman, at ing Espiritu ning Dios galagala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap, at ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika ating suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi at selisya ning abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at itapin ing mepalyari." Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub, at itapin ing mepalyari." Ing labuad misubutanan tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisya ning abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika ating dakal a sulu king suklub ning banua ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua ban munye lang sala king labuad, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu, ing sulung mas maragul panibala na ing aldo, at ing malati kareti panibala na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisya ning abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad mikaayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanwanan na la, ngana, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at kapnuan yu ing danum ning dayat malat, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu. At pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanwanan na la at ngana karela, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atyu babo ning kabilugan a labuad. Ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad, at ing eganaganang palamuti ra. King kapitung aldo ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu at ibayu me ing lupa ning yatu. Idalit taya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, e mu nanu ing degulan mu. Makagani ka king kamalan at ligaya, king sala makabalabal ka. Ika ing mibili king labuad king kayang katatalakaran, e malyaring mipildis kapilan pa man. King dayat malat anti me mo waring babalabalan, at king babo ra ding bunduk ing danum mamandal. Payagusan mu la ring batis karing saug, tutulandung pilatan da ring bunduk. Karing pangpang da ding ayup manyale la, at susunis la busal da ring sanga. Ibat king matas mung kakarinan, diriligan mu la ring kabundukan, angga king ing gabun kakapnu ya king babie mung kalam. Patubuan mu ing sagiwang dikut para karing animal at ding tanaman, ban ing tau magsilbi nang gamitan, ban king gabun manikwa yang kayang pangabiayan. O Ginu, ding lelangan mu e la mabilang-bilang. Inayus mu ing sablang bage king ganap mung kabiasnan. Mitmu ya ing labuad karing bage a depat mu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kayausan ampon sintingan ning sabla. ing mikabus mung balayan, aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengapalyari niting sabla, sibukan ne ning Dios i Abraham, ngana kaya, "Abraham, Abraham." "Ati ku keni," nganang mekibat. "Kuanan me ing anak mu," ngana ning Dios, "i Isaac a kabubugtungan mung anak a pakamalan mu, at munta ka king labuad ning Moria. Karin idaun me kaku i Isaac bilang sakripisyung durulukan. Idaun me ketang metung a bunduk a ituru ku keka." Kabangun nang Abraham kanitang kabukasan abak a maranun, mengutud yang dutung para king ain a durulukan. Sidya ne at geyak ing kayang asno, at menulakan yang papunta king lugal a tiru na kaya ning Dios. Tiki na la ring adua karing kayang alipan, ampon i Isaac a anak na. Inyang katlung aldo, sinilangan nang Abraham ing kayang darasnan, at abatyawan ing bunduk, e ne binang marayu. Kaybat sinabi nang Abraham karing kayang alipan, "Malakwan kayu keti kambe na ning asno. Kabang aku, ampon ining anak ku, sumulung kami karin. Samba kami mu at saka kami magbalik kekayu." I Abraham kinua ne ing dutung para king ain a durulukan, pepapusa na kang Isaac. At dela na karing sarili nang gamat ing panasus at ing kutsilyu. Kaybat linakad na la ilang adua. Kabang lalakad la, nganang Isaac kang Abraham a tata na, "Tatang!" Mekibat ya, "Nanu ita, anak ku?" At i Isaac ngana, "Lawan mu, atin kang panasus ampon dutung. Dapot, nu ya karin ing tupang idaun mung antimong ain a durulukan?" Mekibat ya i Abraham, "Ing Dios ya nang bala munye king tupang idaun antimong ain a durulukan, anak ku." At ilang adua, sinulung lang lalakad. Pangaras da king lugal a tiru ning Dios kaya, i Abraham mitalakad yang metung a altar karin, at sidya neng dutung babo ning altar. Kaybat, ginapus ne ing anak nang Isaac, saka ne binili king altar, babo na ning dutung. Tela neng Abraham ing kutsilyu, at inatyat ne ing gamat na, ba neng paten ing anak na. Dapot, ing angel ning Ginu minaus ya kaya ibat banua, "Abraham, Abraham," ngana. "Ati ku keni," nganang mekibat. "E me bubuhatan gamat ing anak mu," ngana ning anghel. "Ngeni, akilala ku na king atin kang takut king Ginu, uling e me pigkait kaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak." Minatna ya i Abraham, ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masukal. Lepitan neng Abraham, at ya ing kinua nang dinaun, antimong ain a durulukan king lugal ning anak na. I Abraham, pemalagwa neng Yahweh Yireh ing lugal a ita. Inya anggaman ngeni, kasebian karing tau, king bunduk ing Ginu babie yang lingap. Ing anghel ning Ginu pasibayu neng inaus ibat banua i Abraham, nganang migsalita, Susumpa ku king kanakung sarili, ing Ginu ing magsalita. Uling depatan mu iti, uling e me pigkait kanaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak. Balduganan da kang dakal a kalam at parakalan ku la ring palipi mu. Kasing dakal da ra ring batuin king banua at ding binutil ning balas king pasiga ning dayat malat. Ding palipi mu, akamtan da la ring pasbul ding siudad ding kasalang da. Ding sablang bansa, mipanuanan la pauli ring palipi mu, uli ning kapamintuan mu kaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Idalit taya pu. Ika, O Ginu, ing kanakung pibandian, ika ing kakung saru. Ika at ika mu bukud ing babie tetagan king kapalaran ku. Ing Ginu e ya mikakawang king isip ku, uling atyu king siping ku, alang nanumang makatigatig kanaku. Inya ing pusu ku masaya ya, at ing kaladua ku mitutula ya. Pati na ing katawan ku mipapanatag ya. Uling e me paburen ing kaladua ku king labuad da ring mete. Ni e mu itulut king ining tapat mung talasuyu, takman yang kasiran king aun. Pakit me kaku ing daklat a painturu king bie, at katmuan mu kung tulang alang likat king arapan mu, at ligayang alang kapupusan king dane mung wanan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ring sablang sasalpantaya keka, pengaku mu kang Abraham king ya maging ibpa re ring sablang bansa, at ika tutuparan mu ing pangakung ita, king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie Kristo. Parakalan me nukarin man keti king yatu ing kapulungan a pinili mu. Mabiasa kami sanang matba king aus mu king kapamilatan ning pamananggap ming matula king yayaluk mung bie kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklas kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita, at ika naman itas me ing tukud mu, at iyatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akwa kung mipaligayan king kapamilatan nang Paraon ampon ing kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera at ding sundalus a pakasake kareti. At potang ikwa ku neng adayu a sikanan ing Paraon ampon ding karu nang panggera at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu asyas a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikwa nang milabas, e ra ikwang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin ibat king aslagan. Kabukas at ing dayat malat milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danuman, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraon, at ding karu pang panggera, at ding sundalus na pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bitsawan ne ibat king balamu asyas a api at biga ing ehersito da ring tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera, at balus a e misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matrasta na karing Israelita, uling ing Ginu yang makipamuk para karela laban karing tau Ehipto. Iyatsat me ing gamat mu babo ning dayat malat, ngana ning Ginu kang Moises, ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto, at karing karung panggera, ampon karing sundalus dang pakasake kareti. I Moises inatsat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu bilusuk na la at libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera, at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, at tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita ikwa ra nang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi, kabang ing danum antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke da ring tau Ehipto, pakapase la king pasiga ning dayat malat. Siksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu, binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita ne ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na, e mu nanu, idalit taya pu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing meging kaligtasan ku, ya ing kanakung Dios, pupurian kami, ya ing Dios ning ibpa ku. Ing Ginu metung yang matapang a gerero, Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersitu ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing opisyal da ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. Dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pagkarinan ing santuario, o Ginu, a telakad mu karing sarili mung gamat. Ing Ginu ya ing mag-ari manggaman king alang angga. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Kapat a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pablasang ngeni, ing miglalang keka ya ing maging esposo mu, ing lagyu na Ginung mayupayang tutu, ing manatbus keka yapin ning Banal ning Israel, mayayaus yang Dios ning kabilugan a yatu. Wa, katulad ning metung a babaing kayanakan, a pepainggulutan ning asawa na, at mibabad king palyasa, ing Ginu ausan na kang magbalik. Asakwil ne wari ning metung a lalaki ing meging kabangal na nang katawan ibat pa king kayang kayanakan, nganang magsalita ning Dios mu. Tutu pin, pepainggulutan da ka king sinaguling penandit. Dapot kambe ning maragul a lugud, kukuanan da kang pasibayu. Pauli ning labis a kamua, saglit da kang tebugan. Dapot king alang kupas a lugud, kelunusan da ka, ngana ning Ginu a Talapangabus mu. Nung makananu ku kanitang panaun nang Noe, makanyan ku naman ngeni. Nung makananung kanita simpa ku, king e na ku padalang albug king babo ning labuad, katulad ning kanitang panaun nang Noe, makanyan ku namang susumpa ngeni, king e na ku mimua keka, at e ra na ka pangamuanan at balan king parusa. Uling malis la man lugal ding bunduk, mangawala la man ding bunduk-bundukan, dapot ing lugud ku keka, e na dumayu keka kapilan man. Ni e ya mawala kapilan man ing kasunduan ning kapayapan a pitangwanan tamu, nganang sasabi ning Ginung mapaglunus keka. kulang palad a lelangan, darapulpulan ing sigwa, ditman e mipamatulan, lawan mu. Kanaku lang itampuk karing karbung ko ring batu mung mialiwa aspe, at ding pundasyun mu, itulpak ku la karing sapiro. Ding pitatandawan babo ring pader mung makapal, gawan ku lang rubi. Ding pasbul mu, gawan ku lang kristal. At ding bakud mu, gamitanan ku lang batung mangamal. Ding sablang anak mung lalaki, ituru na la ning Ginu, at ing maragul a kanawan, kamtan da ring anak mu. Mipatatagan ka talakad babo ning katuliran, mirayu ka king pangayalipus ta. Ala na kang nanumang sukat pitakutan, uling ing nanumang sukat pangilabutan, kapilan man e na lumapit keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Idalit taya pu. Purian da kang e mu nanu, O Ginu, uling binangun mu ku. E mu pepaintulut ing pikalyan da ku ring kasalang ku. Ginu, inangu me ing kaladua ku king Sheol, karing sablang durulung king aun, aku ing binyayan mu. Dalitanan yeng dalit ing Ginu, ikayung sablang malugud kaya. Ganakan yung pasalamat king banal a lagyu na. Sagli mu ing kayang mua, kabang bie ing kayang ganaka, king panyatang ning bengi ating pamanangis, king abak a maranun naman ating pamagsaya. Damdam ka, O Ginu, at kalunusan mu ku. O Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan. O Ginu kung Dios, purian da kang alang kapupusan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, paligayan me ing lagyu mu king kapamilatan ning pamiparakal king banal a kapulungan a pinili mu. Antimo ing pangaku mu kanita pang minunang panaun. Antimong kayablasan ing kapanaligan da, atangalan mi sana king banal a kapulungan mu, ing pangatupad ning pangaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Kalimang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana pang magsalita, "Me kayu keni, lumapit kayu king danum, ikayung sablang kakau. Agyang ala kayung pera, me kayu keni. Me kayu keni, ikayung alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Wa, me kayu keni, minum kayung alak ampong gatas, ala kayung sukat bayaran, libre ngan. Bakit paigastus kayu king e makakabsi, at gagastusan yu la ring penakitan yu karing bage e makapaldan? Makiramdam kayu, makiramdam kayu king sasabian ku, at makapangan kayung masalese, mipaldan kayung mangan king manyaman a pamangan. Tingiran yu ku, lumapit kayu kanaku. Pakiramdaman yu ining sasabian ku, ban lambayan ing bie ku. Kambe yu, mitatag kung kasunduan a alang kapupusan, a manalumpakan karing kalam a mipangaku kang David. Luan yu, nung makananu kaming gewa antimong metung a saksi karing meyaliwang bansa, metung a pamuntuk at talapanibala da ring balen. Makanyan yeng ausan lumapit ing metung a bansang e yu pa bitasang akilala. Deting taung e yu pa kakilala, mirarapal lang lumapit kekayu. Alang ala king Ginung Dios yu, uling ing Banal ning Israel, dininan na kayung dangal ampon ligaya. Pagdulapan ye ing Ginu, kabang malyari ya pang atuklasan. Maus kayu keya, kabang atyu pa king malapit. Painggulutan na na sana ning taung marok ing marok nang kayasalan, at ing taung marok a lub itang babalikan na. Bustan yeng magbalik a lub king Ginu, a makasadyang lumunus keya. King Dios tamu a malam a lub, mamatawad ya, uling ding isipan ku e ra kalupa ring isipan yu. Ding kakung daklat e ra kalupa ring daklat yu. Ing Ginu yang magsalita. Wa, nung makananu ya katas ing banua king labuad, makanyan la katas ding daklat ku karing daklat yu, ding isipan ku karing isipan yu. Wa, nung makananu ing uran ampon niebe mananabu ibat banua at e magbalik karin, anggang e ra ikuang adiligan ing gabun, asese iti at apalabung karing tanam a mamunga. Ban mikabining ayasik ding ortelano, at gawan dang tinape a apangabiayan ding tau. Makanyan mu namang e magbalik basyu kanaku ing amanung manibatan king asbuk ku, a e na mu la sana atuparan ing kaburian ku, at akuang apakiabutan itang pake ning pamitubud ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Idalit taya pu. Dios ya ing kakung talapagligtas. Atin kung kapanaligan, e na ku tatakut. Ampat ing Ginung Dios ya ing kakung sikanan, ya ing kanakung tetagan a lub, ya ing kakung kaligtasan. Kitmuan tula, saklu kayung danum karing sibul ning kaligtasan. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Pasalamat kayu king Ginu, maus kayung masikan king kayang lagyu, ding dapat na ibulalag yu la karing tau, ibandu yung mal ing dili nang lagyu na. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Pasidalit kayu tungkul king Ginu, ampat dinapat yang makapagmulalang bage. Ipamalita yu la king kabilugan a yatu, kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal tamu. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, mapamakalulung Ibpa mi, aku bukud mung panaligan ing meto yatu king kapamilatan ning pamanaral da ring propeta mu. Pepakilala mu la ring misteryo a pagmasusyan mi ngening kabengyan. Saupan mu kaming manatiling tapat a kapulungan mu, uling bukud mung king kapamilatan ning pasiwala mu kekami, karin kami malyaring sumulung king kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Kanam a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan a babie-bie. Damdam ka at pagaralan mu ing ulaga ning belwan. Israel, bakit pin atiu ka ngeni king labuad ding kasalang mu? Tutua nang tutua king labuad da ring dayuan. Miyayawa wari king dungis da ring mete, kabilang na wari karing durulung king Sheol. Ing sangkan yat e aliwa, nune ing pamainggulut mu king sibul ning kabiasnan. Nung tinuntun ka mu sana king dalan ning Dios, sana ikua mung mibie-bie king kapayapan e mapupus. Pagaralan mu nung nukarin malyaring matuklas ing kabiasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nukarin atyu ing kekaban da ring aldo, nung nukarin ing bie, ing sulu ring mata, at nung nukarin mandatila ing kapayapan. Dapot, ninu na mu pin ing mekatuklas king karinan na, at ninu na ing mekalub king kayang simpanan pibandian? Dapot itang makibeluan king sabla-sabla yang makibalu kaya, At ikwa neng atuklasan pekibaluan king sariling kaisipan na. Ya itang minye tetagan alang angga king labuad. At kitmuan ne karing animal a makibitis at tyapat. Ya itang padalang sala at iti miraras. Ya ing mamaus king sala ban magbalik, at iti migagalgal mamintu kaya. Ding batuin saslag lang mitmung ningning king oras a mitakda karela. Nung ila ausan na la, makibat la, "Atiu kami keni." Masaya lang babie ningning alang-alang king karela miglalang. Iti pin ya ing Dios mi, at aliwang apakisimpara kaya. Ya ing tatalan king sablang kabiasnan, at keya yang dekayanan kaniti ing talasuyu nang Jacob, i Israel a bina nang pakamalan. Makanyan neng dininan dalan linto keti king labuad, at makisalamuha busal da ring tau ing kabiasnan. Ya ing libru ding kautusan ning Dios, ing batas a mipairal kapilan man. Ding tutupad kaya mie la, ding painggulut kaya mangamate la. Magbalik na ka, Jacob, at kaulan me king kayang aslag, lumakad ka king sala. E mu babie king aliwa ing dangal mu, at ding katuliran mu king bansang e mu kabaluan. Israel, mapalad tamu, uling ing makaligaya king Dios milantad kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, kekami la atupan ding amanu ning kaligtasan. Idalit taya pu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang panibayung bie king kaladua. Ing tuntunan ning Ginu matatag ya, king taung alang balu, kabiasnan ing babie na. Ding kautusan ning Ginu matulid la, king pusu ning tutupad karela babie lang tula. Ing yuyutus ning Ginu malino, babie sala karing mata. Ing takut king Ginu dalise, at manatili kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, at makatuliran la ngan. Pibuburian lang maygit pa king gintu, maygit pa king dalise diling gintu. Ding amanu na maygit ya yumu kesa king pulut panilan, maygit pa king pulut panilan a kayakwa-yakwa. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan me ing banal a kapulungan mu king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu la ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu miras kanaku, antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot dingisan de iti king karelang pamibie-bie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da karing karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ku la karing bansa, at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan. Inya sa't ding tau ngarang sasabi tungkul karela, deti ila pin ding memalen ning Ginu, mengatabi la king kayang labuad, miyugse la karing aliwang bansa, dapot pigmasakit da kami ing banal kung lagyu a lepastanganan na ning bale nang Israel karing bansang karelang disan. Inya pin sabian mu king meto bale ning Israel, ing Ginung Dios sasabian ne ini, daraptan ku ini e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu, a leko yu dangal busal ding bansang kewangisan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal busal da ring bansa, at kekayung lepastanganan busal da. At ding bansa akua rang akilala king aku ing Ginu, ing Dios ya ing migsalita, potang hihayag ku ing kabanalan ku king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu angwan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuhan, at iyuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idulu yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili ke kekayu ing bayung espiritu. Ilako ke ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing Espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mipnung katapatan karing tuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binye ku karing pipumpunan yu. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Idalit taya pu. Mau ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akwang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku, neng agaganaka ku ing milalabas a aldo, nung makananu kung pupunta king makapagmulalang tabernakulo, king bale ning Dios karin ku painturu, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabal mu ing sala mu ampon ing katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku, at tairan da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pakasautan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, ning Dios a babie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios, a kakung Dios, purian da ka kambe ning lira. tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa mi, tiru mu kekami king matua ampon king bayung tipan, ing kapagmasusyan ing misteryo ning kaligtasan. Saupan mu kaming makatalastas king maragul a lugud mu kekami. Ing ganakang pepakit mu, patatagan na sanang lalu ing pamanalig mi king paintungul king pakalulu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King mitmung tula, tangalan taya ing Ginung sinubling mebie. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu. Epistola. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang akalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan? King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan at mikutkut tamu kambe na. Ban keta nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamung king i Kristo, king keyang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya king kasalanan, misan mu at para karing sabla. Inya ing bie a keyang ikabibie ngeni, pamibiebie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mate na ka king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Dalit a pakibat. Aleluya, aleluya, aleluya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Ing gamat nang wanan ning Ginu, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku. Ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Itangan pu. Alle, alleluya, alleluya, alle, alleluya, alleluya. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Alle, alleluya, alleluya, alle, alleluya, alleluya, alle, alleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang San Mateo. Kalabas na ning Sabat, inyang bandang ganing aldo ning mumuna nang aldo ning parminggu, i Mariang tau Magdala, ampo nitang metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Inyang milabas ding Sabat, i Mariang tubu Magdala, i Mariang ima nang Santiago ampo ni Salome, sinali lang mabanglung paglanya, bareng puntalan at kuskusan ing bangke nang Jesus. Kamamaranunan ning mumunang aldo ning parminggu, inyang saslag ne ing aldo, minta la king kutkutan. Pisasabian da kabang dalan, "Ninu kaya ing apaksabian tamung miragus king batung atyu king pasbul ning kutkutan?" Dapot inyang lawan da, ikit da king ing batu a tutung maragul, makaragus ne. Paglub da king kutkutan, ikit de ing metung a lalaking kayanakan, makaimalan maputi, makalukluk king dane wanan. Mengatakutan lang e mu nanu. Dapot nganang sinabi karela, "E kayu tatakut. Balu ku panintunan ye i Jesus a Nazareno a pinaku ra king krus. Ala ne keti. Mipasublian neng mebie. O yan, lawan yu ing pibibilian da keya. Inya meko na kayu, sabian yu karing alagad na, lakwas na kang Pedro, muna ne kekayu karin Galilea. Karin ye akit antimo ing sinabi na kekayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekongan. Makisi ko pa. O, sabi na pin, ining kekatamung kapagmasusyan ngening kabengian, pamaglame ya. Nya pin nung maglame ka, magpuyat ka, ne pu. Kulang yang butul pakwan ampong sopas. Pero maglame tamu para king panyatang at pamanyalubung tamu king Ginung sinubling mebie. Kaluguran kung kapatad, nanu ing mayap a balita kaniting kabengian? Nanu ya? Sinubli yang mebie. Nya nung gamitan taya pu ing amanu at lengguahe ra reng kayanakan, mekad sabian tamu, "May nanalo na!" nga tamu. "May nanalo na!" Misan pu kitnang king metung a paunakan, nanu mang buri yung sabian potang sabian yung "May nanalo na"? Kasi obvious na ita among sobra ya galing, ngana. Alimbawa, nung kanung singing contest ita, ay talagang linampasu no reng kayabe na, may nanalo na. Nung beauty contest ya ita, aro Diyos ko, rinampa ya talagang balamu, tornado walk, ngana, may nanalo na, sobra ya galing. Nung alimbawa, terakan ita, ya tatambling ne reng abe na, kanyan-kanyan la pa, ne pu. So, may nanalo na. Ing Ginung Jesus, may nanalo na, sinubli neng mebie. Bakit? Ane galing e. Ane galing, ne pu. Sobra ya galing. Anya pin minyambut ya, menagumpe ya, mipaligayan ya, uli ning sobra nang galing. Galing keng nanu? Atlu pung bage ing galing na. Munang dili, kagaling na king kapakumbaban. Kapakumbaban, champion ya, ne pu. Bakit? Kasi ining buung parminggu ngeni ikit tamu, nung makananung king keyang kapakumbaban, inuna na la ding aliwa. King keyang kapakumbaban, tinas na la ding aliwa. King keyang kapakumbaban, libutad na la ding aliwa. Lawen yu naman bandang tauli, minyambut ya. Anya ustu ya pu, e wari, anyang sabian nang bisa kang mumuna, munta ka keng tauli. Bisa kang mitas, keta ka king lalam, ngana. Anya pin ustu ya ing Ginu, bandang tauli, managumpe ka, ustung atyu keka ing kababan. Ing kadua, akit tamu pu, kaybat ning kapakumbaban, kapibabatan. Kapibabatan na, e gana-ganang sakit, e gana-ganang sakit, at e gana-gana pung kaplas, pait, tikman na ngan, tinggap na ngan, pero mitmung kapibabatan, at menatili ya, meging pasensyosu, at kaybat kinaba ne ing sati na ning kayang pamagbata kening sakit a delanan na. At ing katlu, kaluguran kung kapatad, yapin itang galing na king kapanaligan. Number one, 100% ing kapanaligan na. Anyang papaku ra ne king krus tutu, sinabi na, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Pero e karin meyari. Nukarin ya meyari? "Ginu, Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing bie ku." Mitmung kapanaligan, penwala na ngan ing sabla king Ibpa, at e ya migduda nanu pa man, uling balu na kayabe ne ing Ibpa magumpisa pa king kamumulan, anggana king alang kawakasan, anggana king alang angga. Kaluguran kung kapatad, menagumpe ya, may nanalo na, kasi sobrang galing, ne pu, king kayang kapakumbaban, king keyang kapibabatan, at katataulian king keyang kapanaligan. Itamu ngan, Bisa ta ngan manyambut, ale? Bisa ta ngan managumpe. Kaluguran kung kapatad, kabang tatangalan taya ing Ginung sinubling mebie, panalung panalo siya. Pero, kilalanan tamu. Itamu man sana, akua ta la retang atlung K. Kapakumbaban, ne po. E mu papaburen a ikang ika ing bida. Ali, kusung ikang ikang bida, ay Diyos ko, bandang tauli, luntok kang kontrabida. E makanyan. E mu bibida ing sarili mu. Paburen mu ding aliwa ilang magbida keka. Kapakumbaban. Ila reng iuna mu, ila reng ilibutad mu, ila reng panikuanan mung itas, o ren ding taung makapadurut keka. Kapibabatan. Ing Ginu ngaku pin kekayu nandin, ing e gana-gana, pibatan na. Pero maralas, ing tau kanu ngening kapanaunan a ini, uling malagwa na ngan ing sabla, e ne bisang misasakitan. Anya pin, potang misakitan ya pang bagla, "Kasakit, ay Diyos ko," nga mu. Sesengsing keni, sesengsing keta, ne po. Anya pin makananu kang magwagi nung masengsing ka. Ing taung masengsing, ngana pin, bandang tauli, kumurul ya yan. E ku na agyu, keni na ku mu. Mesambut na ka. Mesambut na ka nung purus kang sengsing. At ing katataulian, ya pin ing kapanaligan keng Apung Ginu. Itang agyu mung ipanwala ngan king Dios ing sabla, pati na ing mismung bie mu. Kalupa na, itamu ngan, managumpe tamu. At sasabian na ning Ginu kekatamu mu naman, mainanalu na detang taung tune tutuki kaya king kapakumbaban, kapibabatan, at kapanaligan king Ibpa. Amen. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, ipanigapu tamu king Ginu tamung Dios, ing bendisyunan ne iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na katamu sana pangatau, at papanatilian na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengian, ining banal a kapulungan mu, magpuyat ya king pamanalangin, pantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu, at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu. Bendisyunan mu iting danum a makapagpasibut king bini, at magkalub kasngawan ampon kalinisan kekami. Gewa meng metung a talasuyu ning lugud ampon ganaka mu, king kapamilatan ning danum sidsad me king katimawan ing kapulungan mu, at inampat mu ing kau ra karing king ilang. Kambe ning danum ding propeta mu, pemalita ra karing sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau, king danum a babie bayung pangabait. Papalyarian mu sana king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at ipaintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryo ning pangakabus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isadya yu pu ring darala yung kandila. Deta pung ala, den pung greeters and collectors, atin la tang makasadya. Apostol, ala pu keni. Ngeni pu gampanan tamu ing pamibayu king pangaku ning binyag. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king keyang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, ing ipakibat yu pu kanaku, Opu, sasakwil ku. Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Ing pakibat yu naman pu ngeni, Opu, sasalpantaya ku. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait king Nuan a Virgen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampon king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilyan na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. mibie para king Dios, ya ning kayausan, ya ning dikilan. Itamu ngan pu. Balen a pari, balen a hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya unye, ganap a patutu. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu. Dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la naman sana ring kayadwanan tamu. Ing kekatamu pung ipakibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Bang ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mipnung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan. Ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tamung kapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing komunidad tamu mikakasalpantayanan, ampon sikanan yang munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Aduan tamu pu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, balu mu la ring miyayaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampon pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ing ing gamat tamu. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu. Kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryo ning pangakabus mi, a inumpisa mi nang pagmasusyan king Eukaristia, iyatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios nang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king kapamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panibayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panibayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pangasubling mie, ampon ding sablang meangu na bie. King pakalulu mu, tanggapan mu la sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Pagamuan mu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Makaus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon bilugan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing tinape ibat banua, ninuman ing mangan kaniti e ya mate kapilan man, nyo ing kalis ning alang anggang bie, ninuman ing minum kaniti mie ya kapilan man. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katulad mi king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, at masese kami at mangabiayan king sakramentu mu. Pisanmetungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Atin tamu pung second collection, ne pu. Pero ing second collection e pu aliwa kekatamu. Ing pung kekatamung metung a pastulan, balu taya pu siguru, lalabasan tayang parati, ing pung pastulan na ning San Antonio, ing Baryo Bulaon, pagawa re pu ing karelang kapilya. Anya pin pu, medyu malilimit na ing karelang budget, ne pu. Bang kanita sana misundu ing egana-ganang pagawa ra, manyawad kami pu sanang kasaupan keni mismu king parokya. Kasi pu, memaglual na la rugu kareng mialiwang lugar para manyawad kasaupan. O itamu, itamu pu ing mother parish, ne pu. Anya pin itamu dapat ing mas masabal at sumaup karela. So, nanu man pung amount, maragul o malati, pasalamatan mi pung maragul. Nung pung sakaling e kayu man magdala, bukas pu nung simba ku salubung, atyu na ke na naman keni. Ngeni, nung sabian yu kasi holiday ngayu, panayan mi nya itang tseki. Ne, keni king kumbentu nya. Kekayu ngan pu, ngeni pa mu, pasalamat na ke pung maragul kareng kasaupan a ipagkalub yu pu king Baryo Bulaon. Bukas pu, ing kekatamung salubung, nanu ya kasing oras? Alas 4, aray. 4 o'clock, last ne pu ita. Kumbaga, king kekatamung egana-ganang kapagmasusyan, at yaku pu kasi mas buri ke itang abak a maranun, uling atin tang kanta, misan na abak a maranun, ne pu, e naman sinabing misan na kapitangan bengi, ngana. Nya pin, mikit-ikit ta pung pasibayu, bukas, alas 4 ning ganing aldo para keng salubung, ne pu. So, atyu ta pu, deng lalaki, EMDC, nu karin tamu, karin pu, keta king palengki. Samantalang deng babai, keni pu, nanu, Rockville, ne pu, karin la mikit-ikit. So, kaluguran kung kapatad, bukas pu, mikit-ikit tang pasibayu at saksian tamu ing pamisalubung na ning Ginung sinubling mebie at ning keyang pakamalan a Indu ing Birhen Maria. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la pu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Ginu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemning kapagmasusyan king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya biryan na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasa ning Ginu, at ngeni pagmasusi kayung mitmung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana, kambe na naman na ing miras kambe ring kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekongan.